An air and sea search is continuing for possible survivors of the Edmund Fitzgerald, a 729-foot ore carrier, which apparently broke apart and sunk last night on Lake Superior. The ship and its 29-man crew vanished in a storm with 80 miles an hour. Witam na kanale SoundLab. Mam przyjemność przygotować dla Was kilka ciekawostek odnośnie piosenki The Wreck of the Edmund Fitzgerald, czyli przeboju z 1976 roku, napisanego, skomponowanego i wykonanego przez kanadyjskiego piosenkarza i autora tekstów Gordona Lightfoota, upamiętniający zatonięcie kontenerowca SS Edmund Fitzgerald w Lake Superior 10 listopada 1975 roku. Lightfoot uważał tę piosenkę za swoje najlepsze dzieło. Piosenka, która pierwotnie ukazała się na jego albumie Summertime Dreams z 1976 roku, została ponownie nagrana w 1988 na potrzeby albumu kompilacyjnego Gordon's Gold Volume 2. Piosenka opowiada o ostatniej podróży Edmunda Fitzgeralda, który uległ potężnej burzy pod koniec sezonu i zatonął w Lake Superior, w wyniku czego zginęło wszystkich 29 członków załogi. Lightfoot czerpał inspiracje z doniesień prasowych, które zebrał bezpośrednio po tym zdarzeniu, w szczególności z artykułu The Cruelest Month, opublikowanego w wydaniu magazynu Newsweek 24 listopada 1975 roku. Pasja artysty do rekreacyjnego żeglowania po wielkich jeziorach jest obecna w zwrotkach jego ballady. Nagrana przed zbadaniem wraku statku, piosenka zawiera pewne artystyczne domysły, pominięcia i parafrazy. W późniejszych wywiadach Lightfoot opowiadał, jak męczył się nad możliwymi nieścisłościami, próbując napisać tekst, dopóki jego główny gitarzysta Terry Clements nie przekonał go, by zrobił to, co doradziłby mu ulubiony autor Clementsa, czyli Mark Twain, czyli po prostu, żeby odpowiedział historię. W marcu 2010 roku Lightfoot zmienił wers podczas występów na żywo, aby odzwierciedlić nowe ustalenia, że do zatonięcia nie przyczynił się błąd załogi. Wers pierwotnie brzmiał: At 7 p.m. a main hatchway caved in, he said. O godzinie 19 zawalił się główny luk, powiedział. Lightfoot zaczął śpiewać ją tak: At 7 p.m. it grew dark, it was then he said. O 7 wieczorem zrobiło się ciemno. Wtedy powiedział. Lightfoot dowiedział się o nowych badaniach, gdy skontaktowano się z nim w sprawie pozwolenia na wykorzystanie jego piosenki w dokumencie History Channel, który wyemitowano 31 marca 2010 roku. Lightfoot oświadczył, że nie miał zamiaru zmieniać oryginalnych, chronionych prawem autorskim tekstów. Zamiast tego, od tamtego momentu po prostu śpiewał nowe słowa podczas występów na żywo. Melodię później zaadaptował Bobby Sands do swojej piosenki Back Home in Derry. Zapytany o podobieństwo i dlaczego nie dochodził naruszenia praw autorskich, Lightfoot powiedział, że melodia była po prostu starą irlandzką pieśnią ludową, a dokładnie starą irlandzką pieśnią żałobną. To wszystko muzyka ludowa i jest dostępna dla wszystkich, powiedział artysta. A zatem posłuchajmy tego wspaniałego numeru, kawałka, piosenki. Gordon Lightfoot, The Wreck of the Edmund Fitzgerald. The legend lives on from the Chippewa on down of the big lake they call Gitchagumi. The lake, it is said, never gives up her dead when the skies of November turn gloomy. With a load of iron ore, 26,000 tons more than the Edmund Fitzgerald weighed empty. That good ship and true was a bone to be chewed when the gales of November came early. The ship was the pride of the American side, coming back from some mill in Wisconsin.
As the big freighters go, it was bigger than most, with a crew and good captain well seasoned, concluding some terms with a couple of steel firms when they left fully loaded for Cleveland. Then later that night when the ship's bell rang, could it be the north wind they'd been feeling? The wind in the wires made a tattletale sound, and the wave broke over the railing. And every man knew, as the captain did too, 'twas the witch of November come stealing. The dawn came late and the breakfast had to wait, when the gales of November came slashing. When afternoon came, it was freezing rain, in the face of a hurricane west wind. When supper time came, the old cook came on deck saying, "Fellas, it's too rough to feed you." At 7 p.m. a main hatchway caved in. He said, "Fellas, it's been good to know ya." The captain wired in, he had water coming in, and the good ship and crew was in peril. And later that night, when his lights went out of sight, came the wreck of the Edmund Fitzgerald. Does anyone know where the love of God goes when the waves turn the minutes to hours? The searchers all say they'd have made Whitefish Bay if they'd put 15 more miles behind her. They might have split up or they might have capsized. They may have broke deep and took water. And all that remains is the faces and the names of the wives and the sons and the daughters. Lake Huron rolls, Superior sings in the rooms of her ice water mansion. Old Michigan steams like a young man's dreams. The islands and bays are for sportsmen. And farther below, Lake Ontario takes in what Lake Erie can send her. And the iron boats go, as the mariners all know, with the gales of November remembered. In a musty old hall in Detroit they prayed, in the Maritime Sailors' Cathedral. The church bell chimed till it rang 29 times for each man on the Edmund Fitzgerald. The legend lives on from the Chippewa on down of the big lake they call Gitchagumi. Superior, they said, never gives up her dead when the gales of November come early.